vraiment émouvant, nous da goms dehors un tom di war ben testeniu ar process. Et va juste ne hel enquête penons pigurdo han tri adoigen testeni a zo, mais kemera ran une en amont, da square, ini erwan suet cloarek eus keror, alors derrière mo peus rand, en escopti landreger, dek vloaz à Trugen. Ro était un anno un noix de trait vite gouzout vel juste à dos d'agen ça n'avise zanderon in beu pe etken driar vrud goudei varo. A setu petra à lava erwan suet eus aror. Beton et Paris ur bloaves pedost en doar et didroch et compagnunes dom erwan elori en evelet cambre en evelet blir. Anter kandloaz bennak a zo treminet a bouy. A gevret e klevem a poelloniesiou, logicatio, kentelioù, dom erwan a zle e kaout neuze ou ar dro pe varzek vloaz. Un tem sper en mad en devoe, deski mad a re. E vu eziges a oa mad ak onest a klevout a re a youlger oferennou a galies prezegennou. Da roude emeus e welet official an Ariagon e Roazon, a diwezator official an Escop e Landreger ak alvocat e les Landreger. E rar gouze en em zalre evel un den maat gant reisder a madeles domeron a veze difennet gradus a guarize an intanvezet, an em zivadet, ar vinoret hag an dudruzeudik, al. E welet a klevet a meus lies gwech on em zougen dirak dudruzeudik en ur lavarout, da skoazalan a rin evit doue. A sonj a meus pergen eus un intanvez levenes eus par espeurit, hag a oa e proses gant un usurer eus an evele bler anvet rival on bardoul. Diwar ben liorz bennak pe liorzik. Dom erwan hag asas proses levenes betek e glosadu evit netra. Bezant e oa va unan eno o welout chilaou an out a harpan ar vao esse pe gwir e oa eus ma rerentiez. Dom erwan a ingale d'ar berien a luzen nou niverus a walr. Testenion a rand bezant gwelet ar fet lies gwech. Dek vloaz pad a gouspen kent e vao en deus dom erwan dilezet a gren enorioù ar bed a fougeou an amzer. Ar pez a guze e don e galon e emzalch diavez en diskulier. Evel se emeus e welet gwisket gant ur surkod hir a wal gret a zanvez gros, anvet burel pe kordet, gant ur se et ken eus ar memes danvei hep nozelennou. Dougen a re boto uel gant lerennou e gis ar brisegerien heb loero. Trez egwez emeus gwelet a dreus kerchen dom erwan ar ze reun a zouge war e gorf. Adal ma verzas en boa gwelet ar ze reun e hastas e goloi hag e ruzet. Gwelet emeus lau niverus o tont eus ar ze reun. Meur a wech eo be fellet ganin o dilemel eus e ziliat met dom erwan nam leze ket domer hag a lavare. Kasit in en dro do ruslir. Evet a debret a meus meur a wech gant dom erwan, war an doua a perien ouz e dro. Ne zebre ne met bar a bris, louz ou pot pe fau, hep temza dural a gevan a re dour frisk. Kemeret a meus koulskoud e pers a lies e predou dom erwan met morse ne meus e welet o tebri kik na pesket na gevan gwin. Kementra en devoa a roe da berien. Ur wech emeus e welet orei da berien ur vorniad bara a bis. En disse, da roude e oan oustol gantan e kervarzin en e di pas e gwezas ur paur digen et kren a truliek. Di razon e reas dom erwan dean koazean a dal dean a debri gantan en e velep skudellat. Tram a chom e ar paur e tal dor an ti e troas war zu dom erwan a war zu ennon hag e lavar a dim e brezonek. Kenavo ravezo an outrou gant eor. Ur vech lavaret kemense en em ziskwezas ar pau da zom erwan ker a gwisket a ziliad gwen evel ma kontas dom erwan din raktal. Lavorout a reas din
anini degouezet digenet kren, a guitai kenedus, hag esplone anti gant sklerder e ziliad. Adalek an deze, ne zebras ket domeron ouz an dolce, met goude kimiat ar paur, en em lakas d'ar skuil derou, hag e lavaras, gouzout ar an bremman, ez eus deut ur rannat d'an outrou, a zo deuet d'am gwell a deni. E welet am eus ur wechtos da geroch, ur gwener, de ar machat, el lerse, daouvlas a rok e varo, o prenan c'hwer pe 6 pez danvez gros, kemense d'am zonj evit orei d'ar berien. Kredi start a rand se pe gwir emeus gwelet a houde, lies paur gwisket gant an danvez se, hag a hendal se d'ar pez o deus danevel e din ar berien o unan. Gwelet am eus domeron meur a wech o vont da brizek en ur ambrouk eskop landreger, jafres a dournemin. O Robert Gwenaden baskourel en eskopti. Zonj am eus pergen bez an gwelet domeron o prezek dirag an eskop en ur geriaden anvet peurit, e l'er mare an eskop e weladen, hag em eus gwelet domeron o tebri oustol an eskop er geriaden se, a daoust ma voe servijet meuzioù niverus, ne zebras eno ne met bara a zouben hag evan dour. Goude em eus gwelet domeron o vont war droad eus peurit da bleuzal, war l'er e eskop evit prizek. Gwelet am eus domeron skoet gant ar levet ma varvas diwarnan. E welet am eus c'hwer de a rok e varo e kervarzin, e oa war e wele gant dindannan un tamm plous, gwisket e oa gant e ze, warnan en devoa ur palen bihan epken, didalvout du tenet epken betek e vruchet. Gwelet am eus ive plous dindan e ben, a kredi start a ran en em gave dindan ar plous ur min a zervije dean da roubenner. Se daze, set pez a lavare peurvuian are a oa eno. Eran a zo marvet bremañ, zo 6 vloaz war nugen pe war dro. Da heul an evelep diskelria durioù a re an daou destarok, a zivout ar vrud anat d'an ol, an dinamdet vu ez egezel beurvad, dizardet rik an test a gwiriondet e destin va digarezet, e desta durioù. An draze a zo skrivet e fin gant ar sekretour o lavaret, kement en deus lavaret an den, a me skrivet mat. Setu. Neuze ive, evit e chui, bon, e meus ront da gontan deoc'h, unan mo peus ront deus